Malika? Allez, go. Attan dagina. Wa Malika! Wa Malik! Axir a Siham, toujours présente. Toujours présente, toujours présente, toujours présente. Merḥba yes-wen. Toujours présente. Toujours debout. Ça va? على الخير والهنا، على الخير، على الخير، على الخير. Hata. Attan Zahia. Attan Madame Batouche. Attan Monsieur Batouche. C'est la reine Malika. La reine. Inki, ur teqqareḍ ara azul? Azul fell-am. Tagina n ibehlalen-nneɣ. Tagi d tabehlulit-nneɣ. Wigad-agina n uzellag n Iɣẓer Ameqqran i d-yusan ɣur-m deg Iɣẓer Ameqqran. Wwin-aɣ-d cwiṭ lmateryal i uxxam-ihenna. Aṭas lmateryal i ɣ-d-wwin, trisiti. Atan usan-d ɣur-m ad kem-nẓer. Ass-agi ad texdem tuɣmas. Déjà tcebḥeḍ ad ternuḍ. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Aḥuddu ḥunnu fell-asen. Cwiṭ dɛawi lxir i urgaz-agi amecṭuḥ ameqqran. Mi bṣṣeḥ tɣucci. Tɣucci, ur ẓriɣ ara ayɣer i tɣucc. A wellah, ad iyi-wwen ad iyi-yebdu. A wellah, a wellah ad kkreɣ, mazal yettezzi leɛqel-iw. Ad iyi-yawi rebbi n tazamurt-agi, ad iyi-yawi. Je vous explique. Je vous explique. Quelqu'un nous a invités dans le plus grand centre de thalassothérapie en Algérie, à Ain Timouchent. Ça va lui faire du bien, un excellent hôtel pour faire de la thalassothérapie. Au départ, elle me disait, ok, je viens. Et puis elle a changé d'avis. Tessag, ad nruḥ. Ilaq ad truḥ, ad teḥlu. Ad teḥlu. Ixsani. Seyyi kan. Ya, d-uɣaleḍ 20 sna deg leɛmer-im. Mazal ad d-nuɣal d ilmeẓyen. Twala. Lmuhim ad teḥlu. Skiddibeɣ? Skiddibeɣ? A Siham, wa ixedmen talasso ur d-ittuɣal ara 20 sna deg leɛmer-is? Dduɣ ara, am akken i d-luleɣ. Am akken i d-luleɣ, qcic-agi, ad uɣaleɣ. Lmuhim, kan tbeddeḍ f iḍarren-im, ad tedduḍ. Tina ad d-qqareɣ dduɣ ara, ma nruḥ weḥd-i. Ad teddu Siham? Ala. I Siham? Ala. Tina tesɛa, muqel. Arǧu ad kem-id-sfehmeɣ. Neɣ ara tikli uyennat. Arǧu ad kem-id-sfehmeɣ. Aniwa mi ɛemren akka aqerru-im, aniwa? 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 A Siham, a Siham. A Malik. A Malik. I tura nhedder cwiṭ, ad nettemsefham aṭas. Ad nhedder cwiṭ. Tina tesɛa tameɣra. Ad d-tas mbeɛd tmeɣra. Ad d-tas, tenna-yam ɛyiɣ, bɣiɣ ad steɛfuɣ. Siham ad teddu yid-neɣ. Madame Salmi i yellan akken yid-neɣ, tacebḥant-nni i yellan deg sbiṭar, ad teddu daɣen. Ad ten-id snat yid-kent. D'accord? D'accord neɣ xaṭi? Hada. D'accord neɣ xaṭi? Hada ma kan, ad nruḥ s leɛqel, ṭumubil meqqert, ad teṭṭseḍ zeffir-nni, s l'H1-nni meqqer, ad teẓẓleḍ dinna, ad teẓẓleḍ iqejjir-im, ulac akk, ad nteddu s leɛqel, ad nḥebbes, ad nečč, ad neḍs, ad nqeṣṣer. Hatan teḍsa-tt-id, hatan teḍsa-tt-id, hatan teḍsa-tt-id. Ma nniɣ-ak iqqur uqerruy-is, iqqur uqerruy-is. Je crois qu'elle veut pas laisser son papa et son frère, je crois, hein. Ilaq ad truḥ, ad teḥlu. Ad ẓreɣ tamurt. Ad ẓreɣ tamurt. Fa Siham ad d-nini ur tettamneḍ ara. A Kamal. À Madame Batouche, celui qui fait la thalassothérapie, celui qui fait les soins de thalasso avec l'eau de mer, Win i ixeddmen thalassothérapie, amek ad yuɣal? Ad yuɣal, déjà, c'est pour le bien-être. Déjà, nettat yakan elle a des problèmes au niveau osseux. Sa jambe n'est pas bien, donc on va lui faire beaucoup de bien. C'est médical également. C'est pas que Arǧu ad ssefhameɣ. Un centre de bien-être. Yenna-yam l'hôtel-agi lɛali-t i uqerruy-agi ɛziz. I uqerruy-agi ɛziz, i yeqquren, lɛali-t daɣen i uqejjir-im. Neɣ ala Kamal? Ha, ha. Lɛibad ur yufin ara. Ma netta tettkebbir fell-aneɣ. Xaṭi a yelli. Wellah, lɣaci ma ufan msakit. Ah, mačči d aḥewwes. Mačči d aḥewwes, d asoigné. Ah, d adawi. Ẓriḍ, yernu a Siham, am d-iniɣ, a Siham, mi d-nuɣal aḥeqqa ad d-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi d-nuɣal sinna, ad d-nini, melmi ad nuɣal? Ça. C'est pas que le bien-être. Ncallah, zzyara meqbula. Ad wen-ifk Rebbi lxir. Iga Rebbi ayen i tugadem yexḍa, ayen i tebɣam yeqḍa. Ncallah, andi truḥem ad ldint tiggura. Ncallah, kul xeṭwa sadaqa. Ncallah, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ncallah. Ad iḥareb Rebbi fell-awen. Ad wen-d-ixlef Rebbi deg lexzayen-is. Ad wen-ibarek Rebbi deg warrac-agi-nni daɣen, ncallah. Il faut beaucoup plus de personnes. Wagi, wigad-agi d imrabḍen, ya axi, aki deɛɛun imrabḍen. Aki deɛɛun ṣḥab ibehlan.